bahan yang pertama di sini ada jamur, kemudian akan saya suwir-suwir seperti ini ya. Sudah selesai, hasilnya seperti ini. Kemudian sekarang akan saya siram dengan air hangat ya. Aduk-aduk sampai tercampur semua dengan air hangat ya. Kemudian akan menggunakan tangan ya, remas-remas seperti ini agar rasa bau jamurnya hilang ya. Nah, juga nanti rasanya akan lebih kenyal ya teman-teman. Kemudian sekarang akan saya cuci bersih kembali ya. Sekarang jamurnya sudah saya cuci bersih kembali ya. Hasilnya seperti ini. Kemudian di sini ada 20 butir bakso sapi ya, atau sesuaikan dengan selera, bisa menggunakan bakso ayam ataupun bakso ikan. Kemudian sekarang akan saya sisihkan terlebih dahulu. Lalu akan saya belah seperti ini ya, belah tipis. Lebih banyak baksonya lebih enak ya teman-teman. Kemudian akan saya pindah ke wadah yang lain ya. Nah, hasilnya seperti ini ya. Sekarang dilanjut ke bumbunya. Sini ada 3 siung bawang putih. Kemudian akan saya geprek terlebih dahulu. Kemudian potong-potong seperti ini ya. Bagi kalian semua yang baru menemukan channel saya, jangan lupa di subscribe ya. Terima kasih. Juga ada bawang merah, saya iris tipis. Juga ada cabai ya, cabai hijau dan cabai merah. Akan saya potong serong agak tebal seperti ini. Untuk tingkat kepedasannya bisa disesuaikan dengan selera masing-masing ya teman-teman. Sudah selesai, hasilnya seperti ini. Yuk kita memasak. Panaskan minyak, kemudian masukkan bawang merah dan bawang putih. Goreng bawang merah dan bawang putih hingga harum dan berubah warna. Setelah harum dan berubah warna, masukkan cabai merah dan cabai hijau. Aduk-aduk kembali agar cabai merah dan cabai hijaunya layu ya. Setelah layu, tambahkan daun salam, lengkuas, garam, micin, kaldu bubuk, gula pasir, dan merica bubuk. Aduk-aduk kembali sampai semuanya benar-benar tercampur ya. Lalu masukkan bakso yang sudah dipotong-potong. Aduk-aduk kembali agar tercampur ke baksonya ya. Lalu masukkan jamur. Aduk-aduk kembali sampai jamurnya tercampur dengan bakso dan bumbu-bumbunya ya. Tambahkan sedikit air. Tambahkan juga kecap manis. Aduk-aduk kembali agar kecapnya larut ke jamur dan juga baksonya ya. Setelah semuanya tercampur, jangan lupa tes rasa agar rasanya pas ya teman-teman. Sekarang bakso dan jamurnya sudah matang ya, dan pastinya sudah meresap bumbu-bumbunya. Kemudian saya matikan api kompornya dan saya tuang ke wadah yang lain. Hasilnya seperti ini. Sekarang
tumis jamur baksonya sudah siap disajikan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.